Bonswar e byenveni pour en lot progranm News Extra. Dan progranm tanto, Divizyon Polisi Taks Domestik ek Enternasyonal i donn detay lo lamannman dan lalwa stamp duty pour dimoun ki pe aste en propriyete. Minister Ledikasyon li, i koz lo sa nouvo progranm labours pour bann etidyan ki anvi pourswiv en karyer dan domenn transformasyon nimerik. Dan kad bann aktivite pour komemor Lazournen Enternasyonal pour Lazenes, Lasanble Lazenes ti fer en sesyon spesyal kot Lasanble Nasyonal. E finalman, en group zenn in konn plis lo lasante mantal, sa i dan kad bann aktivite pour Festival Lazenes. Nou konmans avek Divizyon Polisi Taks Domestik ek Enternasyonal ki donn detay lo lamannman ki'n annan dan lalwa stamp duty exemption. Stamp duty i sa term ki servi pour taks ki ganny mete letan en dimoun pe aste en propriyete. Dan sa konferans lapres ki swiv, Selina Joyman, ki Direkter Zeneral Divizyon Taks Domestik ek Enternasyonal, i donn plis detay lo sa lamannman. Parey nou okouran, stamp duty li menm li i ganny gouvernen par sa Stamp Duty Act. E to pour stamp duty i 5%. Savedir i pou vin 5% lo valer sa propriyete. Anba Stamp Duty Act, i annan seksyon 47 ki donn sa pouvwar minis kot li i kapab exempt serten lenstriman kot zot pa pou bezwen pey sa stamp duty. E i sanmenm sa order ki nou ti gazete an 2019, ki sa Stamp Duty Exemption Order 2019. E ladan i eksplik more or less bann sirkonstans kot sa stamp duty pa pou aplikab lo serten lenstriman. Par egzanp, zis pour kekfwa mansyonn enn de, si fer konmsi i ou premye fwa ki ou pe aste en bout later, e ou anliny avek bann lezot kondisyon dan sa order, ou pa pou bezwen pey stamp duty. An 2023, lannen pase, nou ti revwar sa order, akoz nou ti rekonnet ki depi 2019, kekfwa nou'n sanz, konmsi lekonomi in sanz en pe, e kekfwa pri later in mont en pe. E pour sa rezon, nou ti sanz en pe bann threshold ki ti egziste. Savedir pour first time owners, la i 3 milyon. Savedir sa valer sa propriyete i pa sipoze plis ki 3 milyon. Lo kote propriyete matrimonyal, li in vin 1.5 milyon. Savedir kwa egzakteman la ki nou pe sanze an 2024? Avek sa order, nou'n fer lamannman dan kat domenn prensipal. Sa i pou asire ki sa order i kontinyen asiste bann ki kapab debrouye e ki zot kapab rod zot prop lakaz, e osi an prenan kont bann kou ki egziste an se moman. Savedir sa kat domenn ki nou'n amande sa lannen, sa i exemption pour en first time owner, kot nou pe consider part exemption. Dezyenm, se lo kote matrimonial property. Trwazyenm, se lo kote bann refund. E katriyenm, nou pe rekonnet domestic relationship. Lo kote part exemption, ki nou pe war se plizanpli, i annan bokou laplikasyon ki nou gannyen kot i annan plis ki en dimoun ki pe aste en sel propriyete. Sa i kapab kekfwa de trwa dalon, zanmi ki pe vin ansanm pour zot aste en propriyete. I kapab msye ek madanm zot pe aste sa propriyete ansanm. I kapab menm frer oubyen ser. E ki pou arive se, savedir lo sa parcel number, pou annan de dimoun ki own sa propriyete. Mon a donn en legzanp. Fer konmsi mwan ek mon ser, nou pe aste en propriyete. Savedir sa parcel pou ganny anrezistre lo non nou toulede. Vi ki nou pe kontribye menm kantite anver sa pri sa propriyete, savedir sakenn pou annan 50% par lo sa propriyete. Valer sa propriyete i 1 milyon. Savedir stamp duty ki pou aplikab, sa i sa 5%, i pou 50 000. Alors nou deside pour nou apply pour stamp duty exemption, kot vi ki i annan sa kondisyon ki fodre pa plis ki 3 milyon, pour nou i 1 milyon, savedir enn sa bann kriter nou'n fini meet. Me selman ki arive, mwan mon'n deza annan en propriyete, me selman mon ser napa. Avan sa lamannman an 2024, vi ki mwan mon annan e mon enn parmi sa owner sa propriyete, nou toulede nou pa ti pou gannyen sa exemption. Me selman avek sa lamannman la, ki arive se nou konsider sa dimoun ki napa propriyete, ki li at least i ava kapab ganny sa exemption. Savedir ki pou arive se, vi ki nou 50-50%, mwan mon pou bezwen pey stamp duty, ki pou vin 25 000, li i pa pou bezwen peye stamp duty. Si fer konmsi olye 50-50, nou ti 60-40, kot mwan mon ti annan 60% par, e mon ser ti annan 40%, mwan mon ti pou bezwen pey 30 000 stamp duty, me selman mon ser pa ti pou bezwen peye. Savedir i depan lo proporsyon ki ou own sa propriyete. De pwen ki nou bezwen note se, enn, sa valer sa propriyete an antye i pa devret plis ki 3 milyon. Dezyenm, se sa stamp duty exemption i zis lo ou premye propriyete. Savedir i kapab kekfwa vre, premye propriyete mon ti annan zis 40%, i pa vedir ki mon kapab aste ankor en lot propriyete pour mon claim mon 60%. I zis lo premye propriyete ki ou own. E sa lamannman i pou vin an fors le 1er Zanvye 2022. Dezyenm lamannman, se lo kote transfer matrimonial property. Menm parey, sa enn pour first time owners, oparavan sa threshold ti 1.5 milyon. Akoz sa 1.5 milyon, se nou ti krwar ki tou kou i pou annan sa 50% ownership, konmsi 50-50, msye ek madanm. Me selman i annan bann ka kot kekfwa enn i annan plis ki 50 konpare ek lot. So pour fer sir ki nou kouver bann tel sirkonstans, nou fer li dapre proporsyon. Savedir, menm zafer parey avan, si olye de ser ti msye ek madanm, savedir exemption i pou lo proporsyon sa valer sa propriyete. Me selman still, valer sa propriyete i pa sipoze plis ki 3 milyon. En lot lamannman ki nou pe fer la, se lo kote kantite lannen ki ou kapab refund, ki ou kapab request pour en refund. Ki arive, i annan bann sirkonstans ki kekfwa sa endividi i pa ti konnen i annan sa stamp duty exemption. Prezan i ale, i al pey son stamp duty. Epi pli tar ki in konnen ki i annan sa exemption, so i vin devan kot Minister Finans, i vin demande pour en refund. An se moman nou ti pe konsider zis pour en an. Me selman nou rekonnet ki par ler kekfwa en an, i annan bann dimoun bokou fwa zot dir zot ti al aletranze, zot pa ti konnen. So ki nou pe fer la, olye en an la, nou pe fer li 4 an. I ava lezot ki i a fer si by any chance kekfwa zot in mank li, zot pa ti konnen, bokou fwa kekfwa menm sa lawyer kekfwa i pa'n byen donn zot sa gidans, savedir at least ou pran 4 an pour vin kot Finans pour request pour sa refund. Aprezan pour request pour sa refund, ou pou bezwen montre nou levidans konmkwa ou ti actually peye sa stamp duty. E ki pou arive kekfwa pour bann ki'n peye ziska la? Akoz sa exemption order ti vin an fors an Septanm 2019. So, ler ou gete si ou pe met zis sa 4 an, bann dimoun ki ti fer an 2019, zot in fini depase 4 an. So, zot pa pou kapab refund. So, ki nou'n fer, nou'n fer provizyon spesyal pour bann ki in peye avan sa order ti vin an fors. Savedir bann ki'n peye ant le 2 Septanm 2019 e le 31 Out 2022, zot pou annan 48 mwan, oubyen 4 an, depi zour ki sa order in vin an fors. Savedir depi le 29 Zilyet 2024. So, zot annan ziska 2028 pour zot request pour sa refund. Bann ki'n peye ant le 1er Septanm 2022 ziska le 29 Zilyet 2024, zour ki sa order ti vin an fors, sa endividi i annan 48 mwan, 4 an, depi zour ki zot ti peye. Savedir sa dimoun ki'n peye le 1er Septanm 2022, i annan ziska le 31 Out 2026 pour li vin request son refund. Apre sa, i pa pou ganny konsidere. Me selman henceforth, konmansman 29 Zilyet 2024, oubyen le 30 Zilyet 2024, tou dimoun pou annan 4 an pour zot request pour refund. Dernyen lamannman ki nou'n enkli dan sa order, se lo kote definisyon pour spouse. Avek lamannman dan Civil Code of Seychelles, nou pe konmans rekonnet sa domestic relationship konman en qualifying relationship anba lartik 260. Alors, menm parey, nou osi tou nou pe enkli sa domestic relationship konman en bann relationship dan exemption order. Vi ki normalman pour matrimonial property, nou request pour marriage certificate, otomatikman pour domestic relationship, zot pa pou kapab donn en marriage certificate. Prezan dan sa bann sirkonstans koumsa, ki nou pe request se zot donn nou en affidavit ki met tou bann facts pour dir wi, sa dimoun i dan en domestic relationship, i annan tou sa bann levidans. Prezan zot soumet li kot Minister Finans. Prezan Minister Finans, depandan lo lenformasyon ki in gannyen, i kapab kekfwa i pou demann en pe plis lenformasyon, e baze lo sa ki'n ganny soumet, la nou ava deside si pou annan sa exemption oubyen non. Ou ti pe eksplik nou avan, now, le 1er Fevriye 2022. In vin an fors atraver sa order ki'n ganny gazete le 29 Zilyet. Me selman i vin an fors depi 2022. Savedir menm bann dimoun ki ti kekfwa pour en rezon ou en lot, zot pa ti ganny sans ganny sa part exemption back then, la zot pou still kapab apply pour sa. So, i pou vin parey en refund ler ou gete. So, akoz sa refund i dapre sa bann lalwa ki ti egziste dan sa letan ki sa peyman ti ganny fer. Alors, i zis ki pour sa part exemption li menm li, nou pe dir ki nou rekonnet, akoz i annan bokou bann ka kot sa dimoun in vini e nou war pour dir i pa fer ki zis enn, akoz enn i annan en propriyete e i kapab kekfwa menm kekfwa i ti en propriyete zeritye ki in gannyen depi avan, e la akoz sa, sa de dimoun pa pe ganny, ni enn ni lot pa pe kapab gannyen. So sanmenm sa nou'n dir sa fairness kot at least sa enn ki annan sa propriyete, wi, li i pou bezwen pey son stamp duty, me selman sa enn ki napa, at least li i pa pou bezwen pey sa stamp duty. So sanmenm sa ki nou'n dir, i ti ava pli bon, olye fer li from le 29 Zilyet 2024, nou donn zot sa letan depi 2022 pour zot kapab claim sa stamp duty exemption. Vedir zot bezwen vin fer en aplikasyon pour refund zot. Wi, zot pou bezwen, si zot in fini peye aprezan, zot pou bezwen vin kot nou, apros nou pour dir, la i la mon ti peye, e vi ki lalwa nou'n ganny dir ki depi le 1er Zanvye 2022, ti annan sa bout kot si ou pa pe own okenn propriyete, ou pa bezwen peye, mwan mon pa ti konnen mon'n peye, prezan la mon pou bezwen ganny refund. Be petet whose responsibility is it pour sort out sa bann zafer stamp duty? Akoz si sa lalwa ti la depi 2022, petet akoz ki bann dimoun pa'n konnen, why did I end up paying? Mon lawyer pa sipoze advise mwan, whoever handles it? Bokou fwa nou war ki lawyer li menm li kekfwa i pa'n donn zot byen sa advice, oubyen menm i annan bann dimoun ki zot pa fer li atraver en lawyer, zot fer li zot menm. So i kapab zot menm zot pa ti konnen, aprezan zot in al pey sa stamp duty. So sanmenm sa ki, e i annan enn de ka kot sa dimoun ti deor, e ti annan en dimoun ki ti la Sesel ki ti pe fer tou sa bann tranzaksyon, e sa dimoun pa ti konnen. So i tou sa bann keksoz ki nou'n dir, ok, might as well nou fer li, prezan nou ava donn zot sa peryod letan pour zot kapab request sa refund. Petet en lot dimoun pa kapab claim lo en dimoun ki in peye, me selman sa dimoun i mor, selman son bann zanfan pa kapab claim lo, non. Nou pou bezwen get sa case lo li menm. Ziska la nou pa'n ganny okenn bann case koumsa. Me selman si sa dimoun in mor, i pa pou kapab nenport ki ki pe vin demann sa refund osi. Be ki zanfan? Si i annan de, trwa zanfan, ou bezwen konnen konmsi legalman lekel sa enn ki pou bezwen vin claim osi. So sa kekfwa i pou bann sirkonstans kot nou pou bezwen get sa case spesifikman. Konmsi, is it possible pour zot fer sa bann prosedir, oubyen it's a no, no, sa dimoun in mor, nou pa peye? Parey sa lalwa mannyer i ete, i si ou ti'n pey, ou pa ti sipoze pe peye, aprezan selman ou'n peye. So parey mon pe dir, kekfwa nou pou bezwen get sa case spesifikman lo kwa egzakteman ki'n pase, e pourvi i annan tou bann, legalman tou keksoz i byen, la nou ava konsider sa refund. Laplikasyon i ouver pour sa progranm labours dan domenn transformasyon nimerik ki gouvernman in entrodwir pour ede transform lekonomi pei e fer li vin pli nimerik. Sekreter Prensipal pour Devlopman Sekter Ledikasyon, John Lesperance, i dir ki gouvernman in enplimant sa progranm akoz i annan en mank resours dan sa domenn. Nou annan en mank dan pei, sirtou dan sa profesyon digital technology, nou vwar i annan tre, tre pe etidyan ki pe pursue en lavenir dan en karyer koumsa. National Digital Economy Committee in met devan en plan kot nou pou ankouraz plis etidyan pour pursue en karyer dan sa domenn. Sa, tou le lannen pou annan senk scholarship ki pou ganny ofer dan sa area, e trwa ladan i pou undergraduate, de ladan pou postgraduate. Ki fer li diferan avek lezot scholarship, oparavan pour en etidyan swazir son venue kot li anvi al aprann, i bezwen al etidye, i bezwen 30 pwen, sa ki nou dir 30 academic points, e pour sa enn, zot bezwen selman 18 pwen. E sa 18 pwen, zot pou still swazir en venue, me selman sa bann venue i pou en approved venue. En lot keksoz ankor ki diferan dan sa scheme, se ki i pou annan en komite nasyonal ki pou en selection committee ki pou vwar tou bann laplikasyon avan ler sa bann laplikasyon i vin kot scholarship. E nou ozordi dan sa press conference ki nou pe fer, nou pou vwar bann mekanizm ki nou met an plas ki nou pou servi pour bann etidyan apply pour sa bann scholarship. Kekfwa si nou kapab konmans avek en pti pe sa bann mekanizm ki pou ganny met an plas pour laplikasyon. Pour laplikasyon, i pou reste parey avek sa ki egziste konmela, ki fer ki manrmay i pou vin kot nou pour pran en form aplikasyon pour zot ranpli. E zot ava, lo la, zot ava met tou zot bann detay avek zot domenn ki zot anvi al etidye ladan. Me selman sa ki diferan, parey PS in mansyonnen, se ki i pou annan en seleksyon ki pou pase, ki la konmela pour bann lezot, i napa sa seleksyon. Me pour sa enn an partikilye, i pou annan en selection process ki pou pase, e sa laplikasyon pou ganny vet, si ou le, pou ganny vwar, epi finalman sa etidyan ava kapab konnen vreman si i pou kapab ale oubyen non. E sa i pou en process ki nou pe mazinen i kapab pran ant 2 a 3 mwan, sirtou si letan nou annan plis aplikan ki'n swazir sa bann domenn. Ok? Parey nou'n dir, nou pe donn trwa undergraduate avek de postgraduate, me si nou annan plis aplikan, plis ki sa kantite, therefore i pou bezwen annan sa seleksyon e sa i pou pran en pti pe plis letan. Scholarship ki ganny donnen avek bann etidyan, i dan ki domenn? Domenn i vreman larz. Nou kapab dir computer science avek bann ki related avek IT li menm, so computer science, information systems, cyber security, network administration and management, database management, software development, IT, AI li menm, blockchain technology, tousala. E menm bann field kekfwa ki nou pa abitye tande. Koz en pe lo bann training venue ki'n ganny aprouve osi. Bann venue ki'n ganny aprouve pour sa bann field, i pou plizoumwen bann venue kot nou ape anvoy nou bann etidyan at the moment, e vi ki zot pou annan en swa pour zot al swazir kot zot anvi, petet zot pou kapab swazir bann pei parey Langleter as well, ki la konmela i restrikte zis bann manrmay ki fer vreman byen, ki ganny par lao 30 academic point. Me selman akoz ki nou le ki sa i vin soutenab, nou anvi ki zot pran bann venue ki pe ofer bann course ki vreman bann pei ki'n vreman konnen about sa bann sekter. Ou konnen, pa zis les zot dir, ok, nou pou al Langleter akoz nou ganny sans pour nou swazir laba. So, i pou annan en pti pe, pa restriksyon as such, me selman nou pou kapab advise zot pour pran bann lezot venue as well. Parey si nou pe get dan Lenn, par egzanp. Lenn i en pei ki sa domenn in vreman devlope. So, i annan bann liniversite vreman prestizye Lenn ki nou pou osi advise manrmay pour ale. Me touzour, Lanmerik, Kanada, New Zealand, Australie, i remain konman bann venue ki nou pa pou les manrmay ale. E kekfwa pour bann etidyan ki enterese pour apply, ki mannyer zot pou fer sa? Kot zot pou ale egzakteman? Zot pou vin kot Scholarship Administration Section. Nou baze Bel Air, Bel Air Complex, menm landrwa kot ex ANHRD ti ete. So, manrmay ava vin laba, zot ava ganny form aplikasyon pour ranpli e retourn kot nou. Apre la, sa selection committee ava vwar sa bann aplikasyon. Ki deadline ki zot pe donnen e kan ki ouver, kan ki fermen? Pe ouver li an Out. So, at the moment, manrmay i kapab konmans, sa ki enterese i kapab konmans apply. Me selman vi ki la nou pe fer sa bann marketing, e letan nou pou al fer bann talk dan bann lekol parey A level ki nou pou ale la very soon, nou pou osi pe koz lo la. So nou mazinen pour dir lamazorite manrmay pou al lannen prosenn. Eski i annan en deadline fix pour laplikasyon? I pou annan en deadline pour laplikasyon. I pou parey avek nenport nou bann lezot aplikasyon, kot nou donn manrmay en dele letan pour zot ganny letan pour zot apply, rod en letter of offer avek zot liniversite, wi. Ler bann etidyan i retournen, zot pou gannyen, zot pou garanti en lanplwa san difikilte? E osi, eski pou annan restriksyon ki zot bezwen war lanplwa zis avek gouvernman, oubyen zot kapab debranse dan prive osi? I enportan pour fer sorti ki nasyonalman, sa i en priyorite gouvernman, akoz i en field ki i annan en kantite potansyel ladan. Annefe, i annan bokou etidyan, vacancies ki annan out there dan sa bann field i tre gran, e annefe, nou pa pe nobou fill tou sa bann vacancies. E nou vwar pour dir tre pe etidyan osi pe pran studies dan sa bann field. E lo sa ki konsern lanplwa, tou bann in service, zot pou deza dan en lanplwa zot. So zot garanti zot lanplwa. Me bann pre-service, etidyan ki vini, zot, letan zot retournen, zot kapab travay dan nenport ki areas, e zot kapab travay dan private sector, zot kapab travay avek gouvernman, kot i annan lanplwa. E parey mon'n fer resorti, i deza annan en gran demann dan sa area. Akoz nou'n vwar pour dir en area ki pe grandi sitan vitman, e parey in fer sorti taler, sa sekter i sitan vast ki menm dan medikal nou vwar i annan digital technology dan medikal. Dan tou sekter gouvernman, si ou vwar i annan en domenn digital. E nou Sesel, nou pa'n vreman, nou vwar bokou dimoun ki'n pursue bann karyer dan sa bann domenn. E se pour sa rezon ki annan sa gap, sa gran gap. E aprezan, pour ankouraz etidyan pour pran sa profesyon konman en karyer, nou pe ankouraz zot atraver sa scholarship pour zot vin devan e swazir bann field akoz i annan devlopman. Annefe, en devlopman ki bokou nou bann dimoun pa pe realize, se ki menm zot pran software development, zot kapab reste Sesel e travay pour en konpannyen ki baze an deor Sesel, zis pour devlop software. Nou vwar sa i en area ki pe grandi vitman. E menm i annan serten konpannyen ki pe menm vin konmans etabli zot Sesel dan sa bann area. So i annan potansyel, e potansyel i vreman gran. Mannyer teknolozi i sanze rapidly, ki mannyer zot pou fer sir sa ki curriculum and training programs i kept up to date, apre relevan, pour kapab fer sa bann manrmay ki pe apply pour scholarship go ahead dan zot bann studies? Annefe, bann etidyan ki apply, zot pou bezwen annan bann ki'n fer A level, e bann size sirtou ki zot bezwen pran pour fer en progranm koumsa, nou vwar the trend, se ki zot annan ki fer computer science dan A level, physics, e maths i en plus pour zot fer li. E selman zot kapab pa bezwen computer science, zot kapab annan physics, maths, menm lot size lasyans, zot pou still kalifye pour en scholarship dan sa domenn. Me zis pour adres ou pwen lo en lot konteks, akoz pa zis etidyan A level ki kapab apply pour bann scholarship. I kapab en zanfan ki en etidyan ki'n pas SIT, ki'n fer ICT, e i annan en diplonm, e zot kapab join sa progranm osi tou. E curriculum nasyonal, annefe, nou pe travay avek sipor World Bank, kot nou pe devlop en framework pour entrodwir digital skills dan curriculum. E sa osi par sa National Digital Economy Committee ki pe pursue sa devlopman Sesel, ki fer sir ki ledikasyon i okip sa porsyon digital skills. E nou, nou'n konmans travay pour enkli sa dan nou curriculum. Petet zis klarifye nou lekel zot dir zot pe al fer marketing dan bann, mon krwar, pos-segonder. Lekel bann pos-segonder ki zot pe targete? Normalman nou fer talk dan tou pos-segonder. Me pour sa enn an partikilye, definitivman, nou mazinen pour dir letan nou pou al fer bann talk lo karyer avek lo bann, kot nou kouver bann fields of study ki nou bezwen, nou pou target plis manrmay A level, osi manrmay SIT. Me selman sa i pou ganny mansyonnen dan tou nou bann talk karyer kot nou pou fer, even avek bann manrmay ki dan segonder kot nou ale. I annan bann partnership ki nou'n devlope avek plizyer partner, menm avek bann partner intergouvernmantal. Nou deza pe travay avek Commonwealth of Learning, ki deza pe ed nou pour fer serten travay avek bann sant profesyonnel. E osi, i annan World Bank, parey mon'n fer resorti taler, ki pe ed nou pour devlop en framework ki fer sir ki Sesel i vin anliny avek devlopman digital technology dan lemonn. E sa i enportan pour fer resorti ki nou pe devlop bann MOUs avek plizyer liniversite. Nou deza an kontak avek enn de liniversite, Lenn, lezot pei, Langleter, kot nou pou petet osi devlop serten lagreman ansanm, ki nou ava vwar ki bann etidyan letan zot join en scholarship, zot kapab konnen pour dir, be vwala, sa liniversite i enn ki Sesel pe rekonnet e i approve, e nou deza annan en agreman avek sa liniversite. E i annan bokou travay ki pe ganny fer dan sa area. En pti kestyon final, vi ki zot in dir konmkwa i en priyorite pour gouvernman zeneral pour fer sir ki plis etidyan i al dan bann field parey, eski nou pe osi met sa dan lekol primer e segonder pour fer sir ki bann etidyan i annan ase whatever ki zot bezwen, basically, pour zot actually antre e devlop en lentere dan sa field? Nou'n vwar pour dir digital skills i enn sa eleman ki tre enportan dan pei an zeneral, e nou pe fer sir ki pe antre dan curriculum. Nou pe konmans menm pour nivo P1 ziska S5, kot nou pou konnen egzakteman, parey manrmay dan P1, ki se sa ki, kwa ki bezwen fer pour fer sir ki nou pe entrodwir sa domenn digital skills. Nou konnen zot pa pou annan menm konesans e menm skills, konpetans parey en manrmay ki dan segonder, be selman nou pou annan bann keksoz zot kapab servi fer atraver bann zwe, kot zot kapab konmans fer coding tre, tre zenn. E nou, nou pa'n entrodwir coding menm dan primer. Nou sipoze konmans lans sa lannen prosenn. Nou anvi met lanfaz ki pour sa progranm, nou annan senk scholarship ki pou ganny ofer. Me sa i pa vedir ki zot i sel senk scholarship ki pou ganny ofer dan sa area. Oparavan, i annan etidyan ki ti pe apply pour join, pour fer parey computer programming, software engineering, nou annan etidyan ki'n apply, me selman i tre pe. Me si en legzanp, nou annan plis ki senk ki apply. Sa senk, lezot kapab go through sa process e lezot osi kapab annan loportinite akoz vi ki nou ti deza, nou annan en progranm kot nou ti pe train zanfan pour fer scholarship dan domenn ICT, computer science, software engineering, et cetera. So, i pou still ouver. So, i pa vedir ki nou pou restrikt sa pour zis senk scholarship. Pour premye fwa, bann manm Lasanble Lazenes in ganny loportinite pour fer zot deliberasyon kot Lasanble Nasyonal. Sa i form parti bann aktivite pour komemor Lazournen Mondyal pour Lazenes ki ti le 12 Out. Pandan sa sesyon, bann manm ti vot lo en mosyon pour entrodwir plis teknolozi dan tou sekter gouvernman. My motion reads like this. We, the Seychelles National Youth Assembly, 19th cohort, proposes that the government and all technology-related sectors to strongly emphasize the integration of modern digital technologies in various sectors such as healthcare, agriculture, environmental conservation, and particularly education to drive innovation and sustainable development. Mr. Speaker, today we can clearly all see how the world is moving with the fast speed of technology developments. We can call it the digital techno era. In almost every corner of the world, Mr. Speaker, being the developing or the developed countries, the government and technology-related sectors have been advocating different approaches to adopt this innovative and sustainable development. However, I do accept, Mr. Speaker, that this could involve costly investments from the government and all technology-related sectors in terms of capital injections, training of professionals, and manpower in order to accomplish such developments. Nevertheless, Mr. Speaker, with a strong and positive mindset for better innovation and sustainable development towards a modern technology future. Mr. Speaker, this would bring enormous benefits to our youth, our environment, and our whole country on the whole. Thank you, Mr. Speaker, and I am asking for all young honorables to vote in favor of my motion. Thank you. Eski i annan okenn manm ki pe segonn sa mosyon? Proceed, Honourable Ali. I'm going to second Honourable Trina Lalom's motion regarding the use of digital technology for sustainable development. Firstly, technology's integration in education has provided significant advantages for both teachers and students. It allows students to gain individual experiences where they can learn at their own understanding and pace. Let's say you do not quite understand a specific topic in class and you don't have time to go to your teacher to clarify your misunderstanding. The internet has so many ways for you to learn. There are videos that go into depth, articles, online classes, and games that make learning much more fun. These acts will facilitate teamwork and collaboration amongst students, including your teachers. Technology also helps your tutors communicate with the students and their parents regarding their work. Teachers can easily grade assignments and manage classrooms. Minister Ledikasyon ti'n met an plas en sistenm laptop scheme pour bann etidyan lekol. Me etidyan ankor pe servi kaye ek bolpenn. E sa i met bokou retar lo laprantisaz ki lo en etidyan ki kapab aprann dan en zour. Mon panse ki teknolozi dizital i promote dan sekter ledikasyon, ki sak etidyan lekol segonder, komansman S3 ziska S5, i ganny akse avek laptop ouswa menm computer pli efikas ki zot a kapab fer zot bann resers, zot leson, pran zot notes e devlop zot bann abilite e skill par teknolozi. Sa osi pou fasilit bann etidyan avek zot bann legzanmen, assessment, dan plas laplipar letan i arive kot notes i perdi dan kaye, ouswa lapli in mouy kaye, kot zot pa ganny akse ek zot notes. E kekfwa zanfan i a ganny en pli bon konprenezon lo sa ki zot pe aprann. Agricultural benefits immensely from digital advancements. Precision farming, IoT sensors, and data analytics optimize resource use, increase crop yield, and minimize environmental impact. These technologies support SDG 2 by promoting sustainable agriculture and ensuring food security and enhancing nutrition. Farmers can access real-time data on weather conditions, soil health, and crop performance, enabling informed decision-making and efficient farm management. Environmental conservation is another critical area where digital technology can drive sustainable development. Remote sensing, GIS mapping, and blockchain for supply chain transparency aid in monitoring and managing natural resources. These tools help in tracking deforestation, wildfire conservation, and pollution control, directly supporting SDG 13 on climate action and SDG 15 on life on land. Pour konmanse, mon ti ava dir ki mon 100% agree avek sa mosyon ki zenn Onorab Laulam pe anmennen. Me akoz, Msye Speaker, kwa ki fer mon agree? Mon a konmans lo kote lasante. Mon pans ki annan lezot zenn Onorab ki'n vwar, swa eksperyanse, or tande ki annan dimoun ki pas en lazournen kot klinik ouswa kot lopital. Apre, zis pour ganny prescribe paracetamol ki onnetman i fer lapenn. Me si gouvernman ek lezot partner i met an plas en nouvo fason ki fer diagnosis, kot dan plas asize dan en waiting room, pe get televizyon e get lezalan e lepasan, zot pe asize avek en tablet, pe reponn kestyon lo zot sentonm ki relye avek zot maladi, e letan zot ava pe al war dokter, i ava ede save letan e osi donn dokter lenformasyon pli vit. Mr Speaker, en ta progresyon lo kote lapar gouvernman Sesel pour anmenn plis teknolozi pour son pep e lalwa lo kote teknolozi. Mon le remersi gouvernman pour sa. Mr Speaker, dan sekter lagrikiltir nou war i annan teknolozi. I annan laferm en pe partou ki'n enplimant greenhouse farming avek lasistans gouvernman swa dan zot pos. Greenhouse farming i en kalite stil plante kot ou plant ou bann plant anba en striktir ki ganny fer avek plastik oubyen laglas pour fer soley pas ladan. E sa greenhouse farming, ou plant ou bann plant dan kondisyon kontrole ki fer ou asire ki sa ki ou plante ou pou rekolte. En pe letan pase, dan reportaz lo SBC, mon ti war kot en fermye ti'n enplimant teknolozi lo kote sonny koson. Kot ti war Minis pour Lagrikiltir ti'n al vizit sa laferm e war ki mannyer sa sistenm pe marse. E war ki kot gouvernman i enterese avek lenplimantasyon teknolozi osi dan lagrikiltir. Pa zis plante, me osi dan elevaz zannimo. Aprezan in ariv ler pour nou pran en vot lo sa mosyon. Eski i annan okenn Manm ki vot an faver sa mosyon? Eski i annan okenn Manm ki vot kont sa mosyon? Eski i annan okenn Manm ki abstain sa mosyon? OK, mersi. Mosyon lo nou order paper ki'n ganny anmennen par Trina Lalhomme, 19 in vot for, 0 against and 0 abstains. Savedir mosyon in pase. Akoz zot in swazir pour debat plis lo zafer teknolozi? Mon'n swazir sa mosyon akoz i relye avek International Youth Day. Nou tou, zenn onorab, nou krwar ki teknolozi i en keksoz ki pe avanse dan lemonn, me selman nou Sesel nou ankor deryer avek sa bann keksoz, sirtou dan bann sekter parey ledikasyon, lasante avek agrikiltir. So, nou anvi plis keksoz ganny fer, so ki nou osi nou ariv lo en standar pli o ler i konsern lavansman teknolozi. Nou konnen pour dir bann sit, bann sit politik, bann sit bann dimoun ki'n ganny elekte pour vini, e zot in ganny sans ozordi pour zot asiz la, kot lalwa i ganny propoze, i ganny amande, i ganny vote, ki mannyer ou santi en pti pe? Mon santi mwan tre zwaye akoz mon ganny en gro loportinite e mon santi ki nou'n ganny, like, respekte ler nou pe asiz dan sa sit e in donn mwan plis konfidans ler mon ti pe debat lo mon mosyon. Eski ou pou konsider en karyer dan politik, vi ki pour ou kapab vin la pour fer sa bann travay koumsa, ou bezwen al dan politik? Eski ou pe mazinen vin en MNA en zour pour ou kapab anmenn ou bann mosyon parey ou'n anmennen la? Pour le moman, mon pa ankor asire si mon anvi pourswiv en karyer dan politik. Selman avek langazman SNYA, i pe anmenn bokou pozitiv lenpak lo mon lide pour lefitir ki mon anvi fer. Onorab, petet akoz ki zot in deside pour zot permet ki sa sesyon i ganny fer la kot Lasanble? Well, lerezon det akoz ki Lasanble Nasyonal in agree pour antre dan en partenarya, ou kapab dir, avek SNYC ou SNYA pour organiz aktivite, se i enportan pour nou rekonnet. I enportan pour nou, enn, rekonnet ki Lazournen Enternasyonal pour Lazenes i donn zot bann loportinite pour non selman ganny sa pour eksprim zot lekor, me osi pour ganny en feel ki mannyer en sesyon Lasanble Nasyonal i deroule. So, osi pour komemor the 25th edition of the Youth Festival, i enportan pour nou, enn, Lasanble Nasyonal, bann manm angaz avek bann zenn dan Lasanble Lazenes, pour zot donn zot en first hand experience of ki mannyer Lasanble i deroule, ki mannyer pour fer en deliberasyon dan Lasanble, pour ganny sa leksperyans en pti pe parey en manm onorab pour gannyen, pour antre dan Lasanble Nasyonal, pour asiz dan en sez en manm Lasanble Nasyonal. E petet demen, you never know, nou kapab war larelev, nou kapab war enn de sa bann manm ki'n asize pour sa sitting ozordi, bann fitir manm Lasanble Nasyonal. Ki bi sa special sitting li menm? OK, sa special sitting pe komemor International Youth Day. And ozordi osi, sa lasemenn, le 9 ziska le 18, SNYC pe fet Youth Festival. So, i en aktivite lo nou kalandriye osi ki'n feature. E sa ki mon apresye, se ki nou ti annan en dyalog avek tim Lasanble Nasyonal, e zot in vreman welcome the idea pour ki sa special sitting i ganny fer dan Chamber National Assembly. Akoz zot in swazir pour fer li an Angle? Pour fer li an Angle, nou Lasanble Lazenes, nou pa limit langaz ki bann zenn i swazir pour zot fer zot deliberasyon. Nou les zot lib pour zot swazir sa ki zot pli konfortab. Me selman, pli presizeman, se ki akoz i International Youth Day, so mon krwar i vreman enportan, mesaz i a fasil pour sirkile. Dan, akoz mon konnen pour dir pa zis Sesel ki bann zenn pe i alekout, me lo kote, dan lemonn antye, i annan bann zenn ki swiv byen bann aktivite ki pase dan nou pei. So mon krwar i enportan ki zot in fer zot deliberasyon an Angle. Eski zot pe mazinen pour fer li vin anyel? Wi, ti a byen, mon'n negosye avek Lasanble Nasyonal ki tou le lannen bann nouvo cohort ki ava vini ava ganny en sans pour zot osi eksperyans sa kalite leksperyans ki mon krwar sa bann manm zot tou, mon mazinen zot in vreman eksite letan ou get zot, zot in so excited ki pour zot, zot annan, zot kapab kekfwa demen fer zot swa pour zot kapab pran en karyer. Akoz Lasanble Lazenes i prepar zot pour vin bann good leaders. Me lo kote politik, sa i pou depan lo zot, akoz pour ou vin en MNA osi, en leader. So mon krwar sa osi petet zot ava konsidere pli tar dan zot lavi, me nou, nou pa prepar zot pour sa. Touzour kot i konsern Lazournen Mondyal pour Lazenes, en group zenn in aprann plis lo bann diferan form lasante mantal e bann diferan servis ki annan dan pei pour fer fas avek maladi mantal. Se Departman Lazenes ek Spor ki'n organiz sa rankont, ki osi form parti bann aktivite pour selebre Festival Lazenes. Zanfan lekol i napa trust dan counselor. Ki travay or advice zot annan pour sa bann zanfan? E apre mon lot kestyon se pour bann zanfan, avan zot reach sa laz teenager, eski zot annan, zot pe fer plan pour donn bann progranm pour bann zanfan prepar zot avek sa lou lasante mantal ki vini dan staz teenager? Nou pe focus plis lo promosyon avek prevansyon. So, pou annan bann moman kot konsey ouswa bann lezot MDAs ki available, ki pou vin dan lekol ouswa pou fer bann sesyon ki pou kree awareness ouswa pou promot lasante mantal. Lo sa dezyenm, lo premye bout kestyon, zis pou reponn, kekfwa si ou pa santi ou kapab met ou konfyans dan ou counselor, napa zis sa school counselor, i annan diferan partners, dan diferan antite ki ofer servis counselling ouswa bann servis psikyat. So pa ezite pou reach out to these services pou vin devan pou rod sipor, pou rod led. Ler nou koz ledikasyon, mon krwar osi ki bann zenn osi bezwen konpran pour dir nou travay avek en, within nou scope of competency. So, en keksoz ki mon krwar bokou zot pa konnen pour dir, whatever is being said to a counselor, to a psychologist, to okenn mental health professional, i reste konfidansyel. Ok? Se lenstans kot konfidansyalite i ganny kase, so si ou pe dir mwan ou anvi hurt ou lekor, oubyen dir mwan ou anvi hurt en lot dimoun, e annan lenstans kot kekfwa ou annan en case ankour ki nou oblize par lalwa pour devwal lenformasyon. E sa i en keksoz ki nou travay e nou abide by the law. So nou tou nou form par Health Professional Council. So en keksoz enportan e lalwa, nou kapab mont enpoze pour sa. So nou pa kapab pe vini ale pour al fann nouvel dimoun. E i en keksoz ki normal akoz nou pou al kot en nouvo dimoun, nou pa pou santi nou alez premye zour, me selman nou bezwen aprann osi pour devlop sa relasyon avek sa dimoun. E si ou pa konfortab, ou annan tou drwa pour dir ki ou pa konfortab, e nou, nou pa take it as an offense. How effective is therapy these days, psychology, and are there possibly more plans to put forward more support for our therapists and more mental health professionals in general? I would say there is a need for psychologists in Seychelles in general. Dan diferan field, ok, akoz ou pou vwar kot i annan ogmantasyon dan field, me selman napa ase manpower to deal with the amount of clients that are requesting for psychological help. E en keksoz ki komen se the long waiting list ki as a result of either napa landrwa, either napa ase dimoun pour kapab ed sa bann dimoun ki bezwen led. Si nou napa manpower, obviously nou pa pou kapab fer nou louvraz byen. So, obviously, parey ou pe dir, psychotherapy works. It has been proven, it is a scientific field, it works. Me si nou napa ase dimoun osi pour fer, ou pou toultan war sa mank demann, e ler i annan demann ki nou vwar, nou vwar dimoun i kritike, akoz zot needs pa pe ganny met. It is en keksoz ki normal, nou pou konplent e nou pou esey pour meet the demands. En keksoz ki nou vwar komen se ki nou pa comply. Nou demann en appointment, nou ganny appointment, apre nou pa vini. E sa en keksoz ki ou'n fer intervention plan pour en kliyan, Either paran, akoz en zanfan bezwen vin ek son paran si i en miner, paran pa anmenn zanfan pour vin tretman e as a result, they miss out. And when they miss out, zot al kot lezot agency. E ler ou al kot lezot agency, i osi pe kapab pe duplicate the work. So this is why we have, laplipar di tan nou annan bann interagency meetings kot nou discuss avek bann lezot partners how best to cater pour en zanfan, en adolesan oubyen pour even en adilt. Me si nou, nou menm as bann dimoun de lasosyete, nou pa pran nou responsabilite. Parey nou pran nou latizann tansyon, nou latizann dyabet, ok? Si nou, nou latizann pour depresyon, why not take it? Akoz i en maladi kronik. So, mental health disorders i en maladi parey dyabet. It shouldn't be treated any differently. There's a vast number growing in suicidal attempts or suicide itself. And this is because of the lack of people to listen. So I ask, why not train younger people to do such a job that they actually feel more at ease to talk to a certain person? During the past years, ler nou pe koz lo suicide, dan September, nou konmans sa campaign Are You Okay? Sa campaign basically i promote pour nou demann avek en lot dimoun koman sa va, e nou konmans sa konversasyon lo suicide pour nou even koz lo bann term e bann keksoz ki difisil. E parey ou pe dir, i en bon linisyativ osi pour donn, parey nou dir, peer counsellors, e nenport endividi sa bagaz adisyonnel. Ler mon pe dir bagaz adisyonnel, i annan, to a certain extent, i annan keksoz ki as peers, as teachers, ki nou pou kapab fer, me osi, it's about the level of awareness pour nou konnen kote nou limit i ete. E en keksoz pour nou dir, se ki si nou al kot teachers, nou ganny, nou laport i fermen, then nou asize avek sa problenm. Me osi nou bezwen kapab rekonnet pour dir, ler nou pa okay, where to go. Si en laport i fermen, kote mon ale, kote ki mon call, ki mon kapab ganny sa led. En keksoz ki nou vwar siprenan tou le lannen, nou, tou nou campaign, nou advertise nimero telefonn. E en keksoz, ler nou pou demann en dimoun, eski ou konn nimero kot lasante mantal, if you are experiencing suicidal thoughts, they say no. So, en keksoz osi ki nou kapab campaign kot lekol, where do we go ler nou ganny sa bann thoughts? Obviously, as students, si nou konnen nou koleg ki annan sa bann thoughts, nou bezwen les en adilt osi konnen. Ler nou pe koz lo adolesan, i sa staz kot nou pou fer keksoz out of the blue, koumsa vit. E nou pa kapab asize ek lenformasyon. So it's about training bann adolesan, nou koleg, ki mannyer pour identify the signs. Sometimes we will miss some signs, i normal. Me selman ki mannyer nou pou konnen pour dir, ok, ozordi mon koleg pa byen, ozordi mon koleg en pti git down, i pe konmans dir mwan, i konmans degout son lavi, ding, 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 where do I go? E parey nou annan sa myth ki si nou koz lo suicide, then i pou hurt son lavi, which is wrong. Si nou koz lo la, i ankouraz li pour li vin devan, pour li dir ou ki pe arive avek li. So si nou konmans sa konversasyon, zot kapab gete en campaign ki Australie in konmanse, Are You Okay? Are You Okay campaign. It's a very easy, i annan bann steps ki vreman aplikab, ki zot kapab ale Google, e pou montre ou bann pti tips ki mannyer, si nou fer premye step, nou vwar pour dir nou koleg pa okay, how do we proceed, and eventually ki mannyer nou adapte li dan konsep Sesel. Mon konpran pa tou zenn ki konfortab pour apros zot school counsellor, ouswa pour even akse en servis an deor parey bann from quality of life, NCC, or even ledikasyon, ouswa lasante. So, se pour sa rezon, SNYC nou ti lans sa helpline pour bann zenn ki pa anvi war en dimoun fas a fas, ouswa pa anvi al dan en lofis, me nou fer li par telefonn. And ou pli konfortab pour koz avek bann zenn marmay, and zis pour fer sorti ki se bann zenn menm ki pe reponn sa telefonn, pa bann zenn marmay lekol, bann zenn profesyonnel. So, si ou annan en issue, ouswa ou bezwen sipor pour donn lenformasyon, feel free to call the helpline, i 2 725 725. Sa i mars 6 er a minwi diswar. So, si ou annan okenn konsern, ouswa okenn zenn ki ou konnen i pa konfortab pour li vin devan, let them know about the helpline pour li kapab resevwar swen avek led. Rezon det sa aktivite e lekel ki ti prezan ki'n swiv sa forum. Youth and Sports Department in organiz sa aktivite pour koensid avek Youth Festival. Pandan sa bann letan, nou toultan organiz en youth forum kot nou fer bann zenn vini koze lo en topik ki enteres zot. Nou pe fer resers, nou konplet resers plito lo youth policy pour nou drafte nou nouvo policy. E pandan resers nou'n vwar ki health and well-being in sorti konman en priyorite parmi bann zenn. Alor zot in demann nou pour ouvertman donn zot sa sans pour zot koz lo sa topik. Se sa rezon ki nou'n swazir sa topik pour nou koz lo la, e nou ganny kolaborasyon avek World Health Organization atraver nou lofis isi Sesel, avek Departman Lasante osi tou, nou annan nou bann zenn psychologist parey ou'n vwar ki'n prezan la, ki'n pare pour vin donn en prezantasyon lo sa topik e fer bann zenn koz lo la. Ok, me lekel ki ti prezan ki'n ganny sans partisip dan sa forum? Nou'n anvoy lenvitasyon dan tou lekol segonder kot i annan bann zenn 15 an an montan, osi dan pos segonder. Nou'n osi anvoy lenvitasyon kot bann landrwa travay, kot nou'n demann zot pour swazir de zenn reprezantan pour asiste sa forum. Osi atraver SNYC, ki an kontak direk osi avek bann zenn, nou'n osi envit bann zenn pour asiste. Eski zot pou dir i annan zenn ki apros zot departman pour rod led? Wi, nou annan en kantite. Par egzanp, letan ki nou'n lans sa helpline ki konpletman konfidansyel, anonim, i annan en kantite call ki rantre par bann zenn, me nou osi annan bann ki ankor per pour vin devan, ki nou konnen pour dir sa issue i annan deor, parey mon'n dir, se pandan resers nou youth policy ki nou'n vwar ki zenn in demann nou pour koz lo sa bann topik, me still pour zot vini personnelman zot menm, i ankor annan sa lafreyer dan zot pour fer li. E sa menm helpline ki zenn menm ki reponn telefonn sa? Wi, wi, sa menm, sa menm. I en mobile number, nou konnen petet i annan zenn pour dir nou, pour dir, be de ki mon pou call, ou pou vwar mon nimero mobile. Zot kapab fer li osi lo en private number, sa nimero i reponn tou calls, e i ouver ant 6 er a minwi aswar. I en zenn ki reponn, ki vedir bokou fwa zot dir nou zot pa oule koz ek en lot dimoun akoz i pa pou konpran zot parey, me sa enn i en zenn parey zot menm ki pou konpran zot, e zot menm kapab schedule pour en lot sesyon san lannmen, pli tar pour zot kapab koz avek en dimoun. Kan ki sa ti konmanse, e eski i efektif depi ler zot in konmans fer sa progranm? Ok, parey mon dir, wi, i efektif, wi, i pe marse, me bokou fwa petet follow up, the next follow up session, petet ki pa marse. Letan ki ou demann sa zenn pour vini aprezan, nou fer plis diskisyon lo sa topik, rakont nou vreman kwa ki pe pas ladan. Bokou fwa petet pour dir ou non, mon ok aprezan. Kan pa neseserman zot in ok, petet zot pa anvi kontinyen koz lo la. Sirtou an fezan sa sesyon ozordi, nou pe ekspekte ki aprezan sa i vin pli a la porte plis zenn, zot konnen pour dir i annan sa led ki zot kapab gannyen kot SNYC. Nou ekspekte osi fer en action plan swivan bann rekomandasyon ki'n sorti dan sa forum, pour ki nou konnen ki bann lentervansyon aprezan ki nou met pour zenn, akoz se zot ki pou dir nou kwa ki nou pou fer pour zot e ki ava adres sa bann issue. Pli boner nou'n dir napa ase travayer. Ki ou pwennvi lo la, ki nou devret fer pour nou ganny ase travayer e ki mannyer nou deal avek bann sitiasyon parey? Obviously, tou le lannen, we do promote pour bann zenn take part of, me osi pour devlop en pe lentere dan psychology e even bann lezot profesyon lasante mantal. So, avek sa, nou swete ki a longer ditan i annan plis zenn ki enterese, akoz we do need more manpower pour nou kapab deal avek bann sitiasyon ki pe arive dan Sesel in general. Me osi parey in ganny mansyonnen ozordi, i en keksoz ki nou kapab fer dan lakominote osi. Si nou empower bann lezot dimoun pour be better able pour zot kapab express zot lekor, me osi pour increase the level of mental health literacy, sa i kapab fer en gran sanzman, e ki as a community itself, nou kapab ed les uns les autres, e ki nou level of mental health disorders osi i desann, me osi ki lasosyete osi i kapab ed lezot dimoun pli byen osi. Petet donn nou en pe plis advice lo ki mannyer bann zenn i kapab deal avek zot bann problenm ki afekte zot lasante mantal. En keksoz ki'n ganny mansyonnen ki vreman enportan se self-care. E sa, taking care of yourself dan diferan laspe, be it mental, emotional, osi fizik osi. So taking care osi pour nou adrese, be aware ler nou pa ok, parey nou dir, it's okay not to be okay. Me selman osi pour nou konnen where do we go ler nou pa santi nou ok. Nou social settings, nou support, how do we go to them, me osi dan lakominote osi, ki bann lazans ki nou aprose pour nou ganny led ki nou bezwen. Pour ki rezon ki bokou Seselwa pe raport kot bann psychologist, konmsi ki issue ki pli komen dan Sesel? So, si nou pou koz lo zenn e adolesan, bann young adults, en keksoz ki nou bezwen pran kont se ki pandan bann dernyen lannen nou pe promot bokou lo mental health. So, the more we promote, the more people come forward, ki osi ki en siny pour dir it is working. So, ler nou pe market, nou pe promot bann keksoz, dimoun pe pran kont e pe apros devan pour seek help. This is one. Second, parey mon'n dir, pour bann zanfan, nou pou vwar bann emotional and behavioral issues, parey nou pou vwar bann sanzman dan behavior ki difisil pour paran manage, even lekol, parey nou pe koz ADHD, autistic disorder, e osi parey mon'n mansyonnen pli boner, bokou self-harming behaviors ki quite common atraver bann adolesan e bann young adults, e ki osi prolonze bann dimoun ki en pe pli vye osi, e problenm dan relasyon, en keksoz ki quite komen pandan sa age range ki nou pe koz lo la, 15 an a 35 an. E ler nou vin kontak avek servis, bann keksoz, bann stress related factors, en dimoun in pas en aksidan, pe ganny difikilte pour adjust. Sa bann keksoz komen ki nou pou vwar dan sa kategori laz. Eski ou dir rezon ki sa bann problenm i arive i akoz zot pe abiz drog ek lalkol, oubyen i vreman en issue mental health menm? Drog ek lalkol osi i en keksoz ki alongside, so bann comorbid disorders osi ki egziste alongside bann lezot disorders. I pa vedir ki sa i pe afekte ou ki pe koz sa bann disorder, me selman i en keksoz, parey mon'n mansyonnen, en keksoz ki komen. So, alongside ou pou vwar ki probably en dimoun ki pa pe kapab cope, i resolve to lalkol or drog pour li kapab esey mannyer bann keksoz ki pe eksperyanse. Me selman, we have to bear in mind, ler nou pe koz lo holistic approach, i annan bann diferan keksoz osi ki pou koz en mental health disorder, e osi i annan diferan keksoz osi ki pou ede pour tackle sa bann keksoz. Petet dir nou en pe ki kontak, kote pour ale, kwa ki available deor, ki bann dimoun ki annan sa bann issue lasante mantal, zot kapab konnen kote pour ale. Pour Minister Lasante, we do have inpatient and outpatient services. Inpatient, kot bann pasyan i admit pour bann acute mental health condition. E ler nou pe koz outpatient services, la kot dimoun i kapab vini on a daily basis pour seek help. So, i either an appointment basis or i annan dimoun ki vini as a crisis. E nou main center kot nou accommodate pour dimoun on a daily basis se kot Trwa Ver Wellness Clinic. So, i ouver, dimoun i kapab vini 8h30 a 3h30, i vini ganny vwar. So, nou annan en multidisciplinary team ki konpri dokter, sikolog, nurse, social worker, e nou as a team nou cater to lapopilasyon ki pe encounter mental health issues. E nimero telefonn i 438 82 86, sa i pour kot Trwa Ver, e pour lofis sikolog spesifikman i 438 83 78. E osi parey ler nou pe koz after working hours, so after 4, during weekends, public holidays, we do have a service on call ki la i konpri tou bann mental health professionals, sikolog avek psychiatrist, e as a result, nou cater pour bann cases ki vini on those specific days e nou vwar zot lopital. E sa enn size in anmenn nou a lafen sa enn progranm News Extra. Mersi pour swiv e bonswar.